Buku Ende nomor 10 itu Raja Natumibul. Raja Natumibul si gonggoni ami jalo pujian nami enggan dibasando pangoluon ami ati saya boy pargogoy kami manendehon sangat mihot Tuhan saya dipuji langit jadi-jadianku seluruh pambahan aku Arsinon dan Bolo namar panganggu oh Tuhan dipuji Bulari ditape odo pinujina doa sinondana dototon dikutuk piadopa Nia bangsa mio Tuhan langsung dedong aku nasalamat bosa puji onado Jehovah sai totong nasitong orang debatata dosi puji ota nasana tumanda Tuhan Yesus Kristus saya dehon magoana nasana porsea sairinggas patulus nasinakap dituakan sai totong ingetos totong puji ota